Kas siia on ilmunud midagi? Ahaa! Siia on ka ilmunud 2015, kus üles seda ma pole näinudki. Mina olen Miga Keränen ja olen 2018. aasta Tartu linnakirjanik. Ma jalutan iga päev, praktiliselt iga jumala päev. Kõnnin mööda Tartut, panen kirja märkmeid. Ma kirjutan väga palju käsitsi ja mulle meeldib linnas jalutades koguda mõtteid uute raamatute jaoks. Tartu on suurepärane koht jalutamiseks, et see ei ole nii suur linn, et linnas oleks vaja autot. Samas on see täis niisuguseid uusi kohti avastamist, et mina ei ole veel 25 aasta jooksul sellest linnast tüdinenud ja linn ka muutub kogu aeg, sellepärast, et tulevad uued inimesed. Hei. See samune muuseum, Tartu Ülikooli kunstimuuseum, koos oma skulptuuridega, sai sellel aastal minule väga armsaks, sest kirjutades raamatut pidin ma ikkagi kõikidega sõbraks saama. Ja see oli väga huvitav rännak antiigi aega. Kõik need kujud, kes siin meie ümber on, nad kõik ärkavad ellu. Kohtumisi on mul väga palju. Kalender on mul sellel aastal olnud praktiliselt täis iga nädal. Ja see ei olnud raske kohustus. Vastu pidi, aga minu taotlus oli juba niisugune, et kui mind valitakse linnakirjanikuks, luban käia kõikides Tartu koolides nii palju kui mind kutsutakse ja niimoodi on ka läinud. Linnakirjaniku institutsioon, kui nii võtta, on üks mitmest võimalusest toetada professionaalsete kirjanike käekäiku. Ja mul on väga hea meel, et on ta linna poolt nüüd rahaline toetus linnakirjanikule või on linna poolt toetus kirjandusüritustele, siis on see ikkagi selge märk sellest, et linn tahab toetada Tartu kirjanduselu. Aastal 2024, kui Tartu on Euroopa kultuuripealinn, meil on juba mitu väga lahedat linnakirjanikku oma teed käinud, linnakirjaniku rolli kujundanud. Mina sooviks, et see oleks väga mitmekesine tee. Et iga linnakirjanik saaks jääda selleks, kes tema on. Ja see jääb juba tegelikult nende tulevaste linnakirjanike enda formuleerida, et mida nemad suudavad Tartule pakkuda. Tulevastele linnakirjanikele soovitan ma ainult ühte. Olge ise endad, jääge ise endaks. Mõnikord see on väga raske, kui on meedia suur tähelepanu. Aga kui sa sellega ära lepid, siis on kõik hästi.